neud i bob... Ti'n iawn? Ti'n iawn, dyla bach. Ie, rwy'n mynd yn stuck yn y dreirs fan agos. Ti'n rhaid? O'n i'n mynd. Ie. Ceithio nath nhw, yn nila fi lyb ar ôl sychu'r nosl peth na. Sorry, Annie. Dal I droi. I need... Does nhw ddim lot o newydd. Dwi'n mor sori. Fod.